Pembalap MotoGP asal Turki, Toprak Razgatlioglu, gagal terbang dan jatuh ke laut saat mencoba aksi ekstrim yang menggunakan motor Yamaha R6 dengan sayap di acara Red Bull Practice di pantai Kadebostan, Istanbul, Minggu tanggal 23 bulan 8. Dalam upaya mempertahankan udara selama mungkin, Razgatlioglu dan timnya mendorong motor tersebut untuk lepas landas. Namun ia kehilangan keseimbangan, terjatuh di lintasan, lalu tercebur ke laut. Meski mengalami kecelakaan spektakuler, pembalap juara Superbike 2021, 2024, dan 2025 itu tidak mengalami cedera serius dan justru berencana kembali mengikuti ajang yang sama tahun depan.